Ka laisai mi hizah mai-ah ding kha hampha taktak ngei. Tuni mete Pasian in ah hih bangah hun hoih hong pia. Topa min phat masa hang. Hih bangah mete lelen pahtawi theihna ding. Hih takah a masa pena Doctor Pau Tawng in ah hong ho ciangin kei zong angtang mahmah mete. Tua ciangin ah Doctor Pau Tawng le a lawmte ci dia, amaute hong gelsakna tawh kei zong note mai-ah hong ding thei hi ing cih mete tua a masa in ah hong gen nuam ing. Tua bek tham lo, den khawngah zong kidongdong mete lelen hong tung ta maw, Pu Khual hong kicici in ah lelen bek hong pai sam lo ahi ve maw, online pan a ngenteh maw. In ah a yangah lelen pen ka gei-ah om hi, bang hiam cih leh hiah ka ang a maw. Hiah ka ang a tuang ahi ve. Amah hong om sanga hih pen bang cia kimat zawk ahi ve ua. Ok. In ah lelen lungdampih mahmah hang in cih tua pulak a ngei. Hih la pen na ngaihsunsun leu cin a khiatna thuk mahmah hi. Khatvei online ah zong ka sak ei khin a, khuang khat ka beng a mete, tua pen khuang taktak hi lo lai maw, bung khat ka bet ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah pahtawi nuam lo mahmah ka hih cianga, Kawlte lakah a thugen cianga mete, Kawlpau tawh hong gen tak cianga ka lungsim ah bang om hiam cih leh, nu le pa it dan mete, taten thei kim ding mete. Tua pen ken ei la in ah hih pen phuak ni ngei ci-in ah ken zong phuak thei taktak lo mete, gelh siam lo in ah hong gelhsak pen hiah Zomi sungah la phuak siam mahmah ahi. Pa Thang ka cih uh, Thang Khek maw. Hi in ah amah pen a khua pen Kaptel maw. Amah pen la dawng 300 val bang a phuak khin hi in ah, a man la malte hoih takah hong golhsak hi ci-in ah, ama tungah zong lungdam in ah, a Zolai in hong sa pongpong phot ni ngei mete guai. Sian piak siamsil, zaila oih siamna, sian in lum bang hong sung henla, tun le zua tui bang gawmna hi hen aw. Hih takah pen mete, tun le zua tui bang gawmna hi hen cih ciangin ah a khiatna mete, lelen kam pana a pusuak i theih loh kuamah om lo ding mete. Tui bang gawmna ama i Pasian in mete, a lasak siamna maw, nu le pa tui bang a gawmna hi hen ci-a ka la phuah hi in ah, khatvei hong sa kik ning, ka lungkim vet kei tua. Tungsian mangzing vai-omna tawh, han lungciam khua mual na suah ni, na min lawi bang thang ei lelen aw. Sian piak siamsil, zaila oih siamna, sian in lum bang hong sung henla, tun le zua tui bang gawmna hi hen aw. Sian piak siamsil, zaila oih siamna, sian in lum bang hong sung henla, tun le zua tui bang gawmna hi hen aw. Lungdam mahmah ei leh, Topan lelente innkuan hih takah hong pai mimal khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen Pu Khual zong nasia taka hong kiging in ah, mate i lam et het loh Zola tawh hong awi ahih manin ah lungdam ing.